අටවිසි බුදුරජාණන් වහන්සේලාගේ අනන්ත වූ ආධ්‍යාත්මික බලයත්, මහරහතන් වහන්සේලාගේ උතුම් වූ සීලාදී ගුණයත් ඒකරාශී වූ ජිනපංජර පිරිතේ අනුහසින් ඔබගේ ශාරීරික සියලු දොස් නිදොස් වේවා, හාත්පස ආරක්ෂාව ඇති වේවා යන හැඟීමෙන් අපි දැන් ජිනපංජර සූත්‍ර දේශනාව ශ්‍රවණය කරමු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jayāsanagata vīrā jetvā māraṃ savāhiniṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sire patiṭṭhitā buddhā dhammo ca tava locane, saṅgho patiṭṭhito tuyhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye anuruddho ca sāriputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ci vāmake. Dakkhiṇe savane tuyhaṃ āhuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhosuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo viya pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo nāma mahesī cittavādako, so tuyhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā lalāṭe tilakā tava. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāsachchadanaṃ āsi sesā pākārasaññitā. Jinā nābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato ce catukiccena sadā sambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vilayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhatthaṃ viharantaṃ mahītale, sadā pālentu tvaṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamajjhantakato surakkho, jinānubhāvena jitūpapaddavo, buddhānubhāvena hatārisaṅgho, carāhi saddhammānubhāvapālito. Iccevamajjhantakato surakkho, jinānubhāvena jitūpapaddavo, dhammānubhāvena hatārisaṅgho, carāhi saddhammānubhāvapālito. Iccevamajjhantakato surakkho, jinānubhāvena jitūpapaddavo, Saṅghānubhāvena hatārisaṅgho, carāhi saddhammānubhāvapālito saddhammapākāraparikkito si. Aṭṭhāriyā aṭṭha disāsu honti, ettantare aṭṭhanāthā bhavanti. Uddhaṃ vitānaṃ va jināṭhitā, te vindanto mārasenaṃ tava sirasi ṭhito bodhimārūhya satthā. Moggallānosi vāme vasati bhujataṭe dakkhiṇe sāriputto dhammo majjhe urasmiṃ viharati bhavato mokkhato morayoniṃ sampatto bodhisatto caraṇayugagato bhānuloke ekanaatho sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sabbītirogagahadosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sabbītirogagahadosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sabbītirogagahadosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ.